Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Yawqjawr navluf yawqnan navluf noeqmawr noeqkeuv luf-eu Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, mqtav ghaqkhaer gar mr-eu garkawv mae. Mqtav ghaqkhaer-aq, Miqyaer naeq-aer gar mr-awr, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq-anr khawf gar mr-eu mae. Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaqzaq-anr, Miqyaer-euq dawqkawq dawqcaf dawqjawr khawf bimr-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr garkawv heudeuq maqjaw minav-aer, dawqja tiqkhaeq jacawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Mirnan bidov lar-euq guiqlanq dawqkawq khoerdeuq noeqtaq ma lor. Nuima lafkhoer piluf ma lor. Miqyaer-euq guiqlanq yale luf-ur. Miqyaer-aq, aqyawf-anr pov-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq bif-eu laer tiqjawr-iq maqngaer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqnan navluf pyurshuir pov-eu laejae-eu lof-aer, Miqyaer-anr pov-eu khawf teulof-aer laejae-awq. Miqyaer-euq dawqkawq jawr-eu laejae-awq. Pyurshuir taef-aer pov nae-aq, noeqtmq-eu jeq maqjav-a. Aqjeq mirnae maqjav ta laer aernar, nawr armyav khof daef-eu laer le. Nawr daefle nan siq-eu khawf, shirnan nawr maqsiq nya-a. Nawr maqnoeq mir-anr nawq-euq zir jir le nya mae de. Nymq-mr-euq tsawrhaq ngar dzaeq aryar khof yadaef keuv-eu maqmyav-a. 70 80 khof daef nar, zir jir shaw-eu mae. Teumirnae, nawmaf maqdzaq maqdawr jircoer ni pov uiq taq-euq khawf, mir-or khanq-anr pi-awr maqymq-ir nya-eu beu tawr, nawr Miqyaer-anr pov yataq-awr, Miqyaer-anr noeqtmq-eu tsawrhaq jan-eu mirnae shir khawf kakhof-eu jeq ya-awr, Miqyaer naeq-aer yajawr mae. Teumirnae, Miqyaer-anr maqsiq duq maqghoe duq-eu tsawrhaq aryamq jav ngae nae laejae-awr pov-awr, povduq taq-awr, zifdan ni janduq taq-awq. Nawqnae janduq taq-euq teujeq-aq, pyur panq panq taq-eu gar dur mae. Nawq-euq pyur panq kharjav gar, nawq-euq nuima jav-eu lof-aer, nawqnae janduq taq-eu gar, nawq-euq nuima jav-eu mirnae, nawr kakhof-eu jeq yaghaq-eu mirnae, mq khoertav nawq-euq daef-eu zir yawshuif Miqyaer naeq-aer yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Mqtav ghaqkhaer gar mr-eu garkawv maeqnaeq ma. Jarlif lafkhoer ghawqmya canr ghawqmya deuv mqtav ghaqkhaer muiq-eu shawr-eu Miqyaer naeq-aer gar mr-euq garkawv boftaq-eu gar yamawr-euq ma. Sanqpaq Yeqsur-aq, mqtav ghaqkhaer taf-aer huiqdzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer gar aqjox-aer mr-eu nga laer aernar, Yawsanr Miqyaer naeq-aer gar mr-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 8 yawnyir 20 khof-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer-euq ghaqkhaer tiq ghaq, Miqyaer-euq gar mr yaq Pirlirpuv laer kur-eu ghaq-anr aernaeq-eu, laeqhmq-awr nae lafov paw pyawq-anr jav-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Gaqzaq meuq-anr ir-eu garma khoerkanr-anr ir-awq. Garma khoerkanr-aq, nymq-mr maqpar canni byaer-euq mae laer aernaeq-eu mae. Teungae Pirlirpuv Saqmaqliv mirkhanq lafkhoer gar mrluf mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawf jawrgar oe-awr khaerle-euq lof-aer, Pirlirpuv laeqhmq-awr dov-ir-awr, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu lof-aer, Gaqzaq meuq-anr ir-eu garpaer karshuif daeyar-anr danr-eu garma-anr lof-ir-euq mae. Teungae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr uqduq tanqler-euq tsawrhaq tiq ghaq, manqlav lawq-anr jeq-awr Irsaqyar nae boftaq-euq Jarlif guiqguiq-aer ghofle luf-eu mae. Tsawrhaq teughaq, Aerdaq yawpir sanqpaq ma-euq pyurshuir myawqganq deuq-anr jeqhmq bosav-awr hawpir luf-eu yawhuiq tiq ghaq mae. Nawr aqyawf manqlav lawq jeq-awr ghofle luf-eu dawqpae taeqni ir laer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Pirlirpuv-anr aernaeq-eu mae. Pirlirpuv caevkeuv ghae ngae, Irsaqyar nae boftaq-euq sanqbof guiqguiq-aer ghofle luf gar tanqpuq-eu mae. Pirlirpuv teughaq-anr mawr ngae, nawr guiqluf-eu garkawv teu nawq-anr ghovshaw lar mir-a lor laer narhaq ngae, yawhuiq yawmanr khoerghaq aer-eu, dawqtsuif aer maeqnaeq laf-eu ghaq maqjawr gar, aqjox-aer janr-awr ghovshaw nya nmr laer aernaeq-awr, manqlav lawq lavnaq-awr, Pirlirpuv-anr aqyawf naeq-aer bijiq lar-euq mae. Yawhuiq yawmanr khoerghaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar nae boftaq-euq Jarlif heudeuq guiqguiq-aer ghofle luf-eu mae. Irsaqyar Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur maqdaef le minav-aer 740 khof ca ngae nae boftaq-euq mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Diqsaef-eu laer bicanr ghae-euq yawr lof-aer aqyawf durler mae. Caqhmq bi taeqluf-eu yawryaq ciqcurni awqdaq-eu lof-aer aqyawf dawq maqngaeq dovlar-a. Yawtsaq yawdawr jeq maqgeuf ni aqyawf shafdawr ni janr-euq mae. Aqyawf mir khoertav yadaef-eu arnan aryamq li-ir jir-awr, cuifdanq danqshaw-eu baqdanae, cuiftoeq maqpar guika nya mae. Yawhuiq yawmanr khoerghaq Pirlirpuv-anr narhaq-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu heughaq aqsurghaq-euq garkawv aer-eu nga. Maqngeur nar, yawqha-euq garkawv nga lor, aqcawq-euq garkawv nga lor, ngaq-anr tiqpov aernaeq laf sher laer aerngae, Pirlirpuv Jarlif khoerdeuv-anr nae danqbae-awr, Yeqsur-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq jamaeq jamaeq-aer garma kanrli ir ghae luf ngae, garma gardzer ircuf danq-eu tiqcanr-anr irkeuv ngae, Khaeq, heugar ircuf jav ngar. Ngaq-anr ircuf shawr naeqlaf-awq. Ngar ircuf shawr gar aqjeq lavcoeq-eu jav ta laer, yawhuiq yawmanr khoerghaq Pirlirpuv-anr aernaeq-awr, Pirlirpuv aer-eu, Nawr nuima lafkhoer keuvni jan nar, shawr naeq nya ma laer aernaeq-awr, manqlav lawq lavnaq-awr, khoergar Pirlirpuv ircuf shawr naeq-eu mae. Ircuf shawr ghaq ngae, yawhuiq yawmanr teughaq Yeqsur-anr khageuf-awr janlar-euq mirnae, laqkhaq caertavni yawqha-euq mirkhanq-anr ghof-ir-euq mae. Teugar nae nar, Pirlirpuv-anr maqpar yamawr-a. Pirlirpuv-aq, Aqyortuv meuq-anr biciq khof keuv ghae-euq mae. Jarlif heudeuq-anr hawngae jawr, mqtav ghaqkhaer khawr-eu Yawsanr Miqyaer gar tiqkawv lof-aer mrtaf-eu gar byacaevni yamawr-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Pirlirpuv-anr khoergar heugar ir laer khaernaeq nar, Miqyaer-euq dawq maeqnaeq ni Yawsanr Miqyaer toeqmaeq naeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10, yawnyir 3 khawr-eu 4-anr hawsher. Mqtav ghaqkhaer Gawqneqlir jawrgar oe-awr, Beqtuvluv-anr pov-ir laer aernaeq le-euq mae. Tiqnan-aq, uqcif uqtaw paw naqliq smr laf-euq aryamq-anr, aqyawf yawsanr lafkhoer byacaevni heulof-aer yamawr duq-eu mae. Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawf jawrgar oe-awr, Gawqneqlir-or laer kurle-euq mae. Gawqneqlir aqyawf-anr khawtsov taq-awr, guv duidui-eu lafkhoer, Sanqpaq-or, aqjeq aer te laer aerkhof naeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Nawq nae guiqlanq shar-eu jeq-anr khawr-eu, nawq nae aqcawq-anr cawba naeq-eu jeq-anr Miqyaer nuikhanr shir-eu mirnae, Miqyaer noeqkeuv luf mae. Nymq-mr Yurbeq meuq-anr Beqtuvluv laer kur-eu Sirmoq laer myanr-euq ghaq-anr bikur laf-ir-awq. Aqyawf nymq-mr Sirmoq laer kur-eu bavkhov janr anq-eu ghaq-euq nymr-anr jawrluf mae. Khoerghaq-euq nymr khoernymr-aq, iqmalavshav lawrjer jav mae laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq ghofler dzeur ghaq ngae, aqyawf-euq zaqkhav nyiq ghaq-anr kur-awr, aqyawf naeq-aer aqmyanluf jawrluf-eu yaer deuq-euq lafkhoer, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tiq ghaq-anr khawf kur-euq mae. Aqyawf nae yamawr-euq mqtav ghaqkhaer khoerghaq nae aernaeq-eu garkawv dawqtawvluf janaeq-awr, Yurbeq meuq-anr Beqtuvluv bisheuq laf-ir-eu laer khaerghae-euq mae. Yawqnan yawq aqyawfmaf Yurbeq meuq meuqdzer irkeuv ngae, nanlov tserlar mawf ngae, Beqtuvluv guiqlanq shar-eu laer nymr laftav tiv-anr davler-eu mae. Teungae, aqyawf khawq maeqlar-awr khawqjaq mawf mae. Aqcawq aqyawf gharduq jar lavsav luf ngae, Beqtuvluv yawsanr lafkhoer heulof-aer yamawr-euq mae. Mq panlar-awr, arbui buima lof-aer ghae-eu tiqkhmq lafcoer oeq coer-anr arcav paf-awr, mirtsaq khoertav pyaeqka lef-eu gar Beqtuvluv yamawr-euq mae. Arbui khoerkanr-eu lafkhoer oeq kuir tsof yaq hawr-eu joejoe-aer kharcan nya-eu jeqzaq, kharyaw nya-eu arjir, yawqjeq navluf anr gar Beqtuvluv yamawr ngae, Beqtuvluv-or, tur-awr diqsaev ja-awq laer tersar manrdov lef gar aqyawf yagaq-eu mae. Aerkhawf, Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, aqjeq pyeuf khawf maqjaq, yawjawf jeq maqmuiq maqshawr-eu jeq ngar tiqpov-iq maqjaq haw-aq laer Beqtuvluv aerkhof naeq ngae, tersar tiqpov pardov le-awr paraer-eu, Miqyaer nae bimuiq bishawr-eu jeq-anr yawjawf laer taq-aer laer aer-eu dawq-anr parya gaq-eu mae. Khoerlof-aer smq pov pyeuflar ghaq-awr, arbui buima-anr dur-eu khoerkanr mq khoertav paw gheu khof davlef-eu mae. Beqtuvluv aqyawf, ngaq nae yawsanr lafkhoer yamawr-euq heu aqjeq aermawf nga laer sharnoeq sharnoeq-aer noeqmaq dovni jawrluf ngae, Gawqneqlir nae khaerlef-eu deuq oekeuv taq-awr, Sirmoq-euq nymr-anr narhaq narhaq-aer, Beqtuvluv laer kur-eu ghaq heugar jawr mae lor laer narhaq luf mae. Beqtuvluv yawsanr lafkhoer bimawr laf-euq gar sharnoeq luf ngae, Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu tsawrhaq smr ghaq nawq-anr sharpov luf mae. Tur-awr yaqka-ir-awr, khoerjeq heujeq laer maqshar noeq ni laeqhmq-awr aqyawfmaf naeq-aer le-awq. Ngaq nae aqyawfmaf-anr nawr jawrgar bi oe-euq ma laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, Beqtuvluv aqyawfmaf jawrgar yaqka le-awr, nawmaf povluf-eu ghaq ngar ma. Aqjeq lof-aer oe te laer narhaq ngae, aqyawfmaf Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Guirmaf-anr uvlanr-eu yawhuiq yawmanr Gawqneqlir laer kur-eu ghaq nae ngamaf-anr khaerlef-euq mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq yawmuiq tiq ghaq pyeuf-awr, Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr yawzeu baw-eu mae. Nawq-anr aqyawf-euq nymr-anr kur anr-awr, nawq nae ngaeq-eu tmr-euq dawq-anr narhaq laer, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq oe-awr, aqyawf-anr aernaeq ler-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yawqnan yawq, Beqtuvluv Gawqneqlir jawrgar le-awr, Gawqneqlir-anr tanqpuq ler-euq mae. Gawqneqlir Beqtuvluv lar gar aqyawf-euq nymr-anr tsawrhaq ghawqmyani sheuq taq-awr dawqdawq-aer jawrluf mae. Beqtuvluv larkeuv-awr Gawqneqlir-anr narhaq-eu, Aqjeq lof-aer ngaq-anr bi kur laf le te laer aerngae, Gawqneqlir aer-eu, Jeular-euq 4 nan ngae nan uqcif paw naqli 3 laf-anr heu yamq-anr ngar guiqlanq sharluf ngae, yawshaef bya-eu maeqtsoeq dmluf-eu tiq ghaq ngaq-euq maeqshi yawf le-awr, Gawqneqlir-or, nawq-euq guiqlanq shardawq-anr Miqyaer yagaq-awr, nawq nae gafnaeq-eu jeq-anr Miqyaer noeqkeuv luf mae. Khoermirnae, Yurbeq meuq-anr khaerghae-awr, Beqtuvluv-anr bisheuq laf-ir-awq laer aer-eu mirnae, nawq-anr bi kur laf le-euq ma. Nawr larkeuv-euq guiqlanq yawhuiq mir-a. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr bi aer-eu dawq dawqtawvluf, ngamaf-anr aernaeq laf-awq. Teumirnae, nawq-euq dawq-anr narhaq-eu laer ngamaf dawqluf ma laer aernaeq-eu mae. Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq luf gar narhaq luf-eu, teumirnae ngamaf nawq-euq dawq-anr narhaq-eu laer dawqluf ma laer aernaeq ngae, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq luf gar narhaq luf-eu, yawqghaq navluf-eu khoertav Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yaqkale-awr, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf yawqghaq navluf ya-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu canr parhaw ngae, mqtav ghaqkhaer khawr-eu Miqyaer gar mr taf-eu gar parya mawr-eu ma. Mqtav ghaqkhaer aqjox-aer ghae-eu la? Mqtav ghaqkhaer laer aer-eu-aq, Miqyaer-euq ghaqyaq ghaqkhaer mae. Yeqsur khawr-eu mqtav ghaqkhaer-aq, beugar mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur khawr-eu mqtav ghaqkhaer beugar-eu aqdui yawmuiq-aer ghovshaw nyani, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer boftaq-euq heughaq Yeqsur-anr aer-eu mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq heu-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur-anr ghoe-awr aqdui-anr dawq ngaeqnaeq laf-eu mae. Kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur-anr of-eu jeqbir bipyeuf-eu laer, Yeqsur-anr tserdov-euq mae. Miqyaer Yeqsur-anr ghoe-awr boeqboeq luvluv dawqtawvluf-anr baetaq-euq mae. Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-euq lafkhoer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer byavdov le-euq mae. Miqyaer pyeuf-eu lof-aer zaqyo khawf pyeuf mae. Miqyaer khar pyeuf-eu jeq zaqyo pyeuf-awr, Miqyaer khar mrnya-eu jeq zaqyo khawf mrnya-awr, zaqyo ghaq khawf Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-aq, baoq tiqbyan anr-eu Miqyaer-euq dawq-anr ghoeghoe-aer kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf-anr Yeqsur hawpir luf mae. Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq-euq gharduq kamq shir-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr tsiqshawr ghaq-awr, tsawrhaqzaq kakhof-eu jeq yanya ni kakhof-eu gar mr ghaq-awr, dawqtawvluf-anr uvlanr luf-eu Miqyaer-euq armar paw nuiler-euq mae. Yeqsur-euq aryaq, mqtav ghaqkhaer-eu aryaq navmaqtser huiqdzaeq muiqdzaeq-eu mae. Aqjeq mirnae nga, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, ghaqler ghaq pyeuf-eu mae. Tiq, Yeqsur-aq, mqtav ghaqkhaer maqngeur-a. Nyiq, Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu mae. Smr, Yeqsur-aq, mqtav ghaqkhaer deuq-anr bae-eu ghaq pyeuf-eu mae. Oe, mqtav ghaqkhaer-aq, Miqyaer maqngeur-a. Yeqsur-euq kuirlaf zaqkhav pyeuf-eu mae. Miqyaer kharkhaer gar aqyawfmaf ir-awr, Miqyaer nae kharbi aer-euq lof-aer aqyawfmaf aer-awr, Miqyaer nae kharbi mr-euq lof-aer aqyawfmaf mr-eu mae. Ngaq, mawrlar ngae tsawrhaq-anr dur khawf, tsawrhaq maqngeur-a. Kof, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr khawf bimawr nya-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer, mqtav ghaqkhaer-eu garkawv Miqyaer aer-eu, Ngar ngaq-euq ghaqkhaer deuq-anr-aq, jaqlaer lof-aer bipyeuf-awr, aqyawf-euq gharduq gar mr-eu deuq-anr-aq, miqdzaq lof-aer bipyeuf ma laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, yaqyo-euq garkawv-aq, heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-or, nawq-euq nuirmanq manqma mqmaq maqbyav zarzir yif-eu mae. Nawr nawq-euq mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir uvlanr-eu mae. Nawr-aq, yawtsaq yawdawr jeq-anr gaq-awr, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr muir-eu mae. Nawq-euq Miqyaer nawq-euq cawq-anr navmaqtser nawq-anr taqhuiq-eu mae. Aqyawf nawq-anr cir shaevdav-euq mirnae, nawr-aq, laqkhaq caertavni nga laer aertaq-euq mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr mirtsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq laf-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq laf guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae carlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le.